Governu kontinua enkoraja ema ho kondisaun defisiénsia hodi kontribui ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo hateten, governu kontinua enkoraja ema ho nesesidade espesiál sira atu kontinua envolve iha kualkér atividade hodi kontribui ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Governante hato'o asuntu ne'e ligadu ho loron internasionál ba ema ho defisiénsia ne'ebé sei selebra iha loron 3 fulan Dezembru ne'e. Estadu Timor-Leste tomak dezde inísiu transforma atensaun sériu Estadu ninian ba ema defisiente sira iha polítika orsamentu ninian kada tinan. Iha ita-nia ajenda nasionál sira ba ema defisiente sira mós tau konsiderasaun aas. Tan ne'e maka ho momentu selebrasaun sira hanesan ne'e fó tan relembra nafatin ba entidade hotu-hotu, liuliu governu, Estadu, hodi kaer nafatin prinsípiu sira-ne'e, tanba ne'e prinsípiu ida universál ona, tan ne'e mak ita polítika setór sosiál ninian hatete katak inkluzaun sosiál ne'e faz parte iha polítika governu nian, polítika Estadu ninian, i movimentu ida ke iha nivel rejionál mós globál, hotu-hotu tau atensaun ba ida-ne'e, ba Timor-Leste, mezmu de país ida foin 22 anos de Estadu sira independénsia, soberanu, maibé prinsípiu sira-ne'e, prinsípiu ne'ebé ke komunga, prinsípiu boas prátikas sira iha mundu internasionál modernu, hodi oinsá tratamentu ida justu ba ema ho defisiente sira iha país ida-idak nian, inklui espesialmente iha Timor-Leste. Aleinde ne'e, Deputadu Natalino dos Santos husu atu governu kontinua tau matan ba instituisaun hirak ne'ebé mak defende direitu ema ho defisiénsia sira, no husu mós ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun atu nafatin trata ho justu, nune'e labele halo diskriminasaun ba kualkér ema ho nesesidade espesiál iha rai-laran. Sin, entaun sente governu ita iha ministériu ida ke importante liu, Ministériu Solidariedade Sosiál, ne'ebé ninia servisu tomak atu apoiu, atu haree oinsá atu fasilita, atu rona sira-nia hale'ik. Nune'e mós iha Prezidente da Repúblika, iha mós sira-nia portavós ne'ebé iha Prezidénsia da Repúblika, atu aspira sira-ninia hanoin, sira-nia hakarak ba Estadu. I hanesan mós ami deputadu reprezenta mós sira, sempre ko'alia sira-nia direitu. I sira hanesan ho ita, hotu-hotu timoroan, i direitu hanesan. Antes ne'e, Parlamentu Nasionál aprova Orsamentu Jerál Estadu ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun ba tinan fiskál 2025 ho montante tokon 26 liu, enkuantu ba inkluzaun sosiál governu aloka tokon 15 liu. Luciano Amaral, Marito da Costa, GMN.